Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшразы аусбарҭа ахаҭарнакцәа шьыжьнаҵы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит еиуеиԥшым аԥҭекақәа рҿы. Уи зыхҟьаз убри ауп, иҳазҭалаз ашықәс азы иҟаз аинформациа инақәыршәаны ахәыҷқәа рқашьқәа злаҟарҵо, абас еиԥш иҟоу Nestlé акомпаниа иҭнажьуа аалыҵ ашҳам алоуп ҳәа иҟан аинформациа. Иахьазы аспециалистцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, имаҷым дара иалыркааз абас еиԥш иҟоу аалыҵқәа. Урҭ аахәара азин ыҟаӡам, дара ас еиԥш аалыҵ аналыркаалак, аҭира аҟынтәи иқәыргоит. Уажәазы аусурақәа ирыцҵоуп. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аилак аусзуҩцәа ԥшь-гәыԥк кны рҽеихшаны ақалақь аҩныҵҟа иҟоу ахәшәҭирҭақәеи аскладқәеи ргәаҭара ирҿуп. Ҳазҭоу амза 12 инаркны аусурақәа цоит Урыстәылатәи Аԥсныҟа иҭаргало Nestlé иҭнажьуа аалыҵ партиак аҿы ахәыҷқәа ргәабзиара иазеицәоу ашҳам алоуп ҳәа ианалкааха, Урыстәылатәи адәқьанқәа рҟны аҭира аанкылан. Ари аҩыза аинформациа цәырҵит аинтернет аҿы дара Nestlé аҭыжьыҩцәа раацҳамҭа ала. Акомпаниа Nestlé иҭнажьуа амаалықьцәа рыфатә иахьазы заахәара ҟамло аахкык ыҟоуп. Дара зегьы ҭыжьын мшаԥымза 15 инаркны аԥҵарамза 27, 2025 шықәса рзы. Хыхь зыӡбахә ҳәо аалыҵқәа рхархәара аанкылоуп егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынгьы. Ахәыҷтәы аалыҵ Nestlé ашҳам адырбалеит, уи ахара идуп адәахьтәи алагалаҩ. Урыстәыла ахархәаратә хеилак ишазгәанаҭаз ала, аалыҵ иалоу ашҳам ахы аанарԥшуеит акрыфара ашьҭахь, ахәыҷы акранифалак ашьҭахь, ф-сааҭк рнаҩс ахы аанарԥшуеит. Уи аарԥшхоит агәабзиара аԥырхагахарала, мамзаргьы аллергиатә хылҿиаақәа рыла иаарԥшхоит. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аилак аусзуҩцәа хымш ҵуеит Nestlé аалыҵ аҭиирҭа аҟынтәи ақәгара иаҿуижьҭеи. Ҳҭыхратә гәыԥ урҭ ирыцны ирҭааит еиуеиԥшым ахәшәҭиирҭақәа. Араҟа дара иалыркааз амаалықьцәа рыфатә злырхуа аалыҵ маҷым, зегьы рымхын. Данная продукция не подлежит реализации. Сейчас ребята отложат, сфотографируют и поставят пломбу. Аилак аусзуҩцәа ирҳәоит, аусҭкылаҩцәеи дареи шеимадоу, даргьы хьаҳәа-ԥаҳәада Nestlé аалыҵ аҭира аҟынтәи ишықәырго, имаҷым ҳаԥхьа ишьҭоу аус. Аԥсны араионқәа зегьы ирылсны еилыркаароуп зыҭира ҟамло аалыҵ ахыԥхьаӡара, анаҩс ауп инышьақәыргылахо шаҟа ыҟаз, иаахәази иҭизи аалыҵ. Вся продукция, которая будет выявлена, будет отложена до определённого, опечатана Госстандартом, сотрудниками. Будем выяснять, когда было завезено, кем, какими компаниями. Также к нам поступили звонки от официальных поставщиков. Они хотят вывезти эту продукцию и компенсировать предпринимателям нашим ущерб на данную сумму. Но мы на сегодняшний день уточним, если вывоз не будет осуществлён, мы будем держать под контролем, данная продукция будет утилизирована или денатурирована на территории Республики Абхазия. Иахьазы аԥшьгарак аҳасабала Nestlé аалыҵ аахәаны измоу игәашәҭароуп уи ианҭыжьыз арыцхә. Иара мшаԥымза 15 инаркны, аԥҵарамза 27-нӡа иҭыжьзар, ахархәара азур ҟалаӡом. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.